السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تعالى، Дала йоах Къуръан тӀа: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Из кхоана доагӀаргдола ди фу ди да из? Хьа рузкъои, хьа къонгашеи пайда бергбоаца ди да из. «إلا من أتى الله بقلب سليم». ЦӀенача дегаца Далла духьалвенача къонахчоа мара пайда бергбоацаш дола ди да из, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду кхоана доагӀаргдола къематди. Дала цӀенача дегаца Далла духьалдаха иман лолда вайна. «فالقلب السليم», цӀена дог яхар фу яхилга да из? «هو», из «قلب المؤمن», бусалба сага, иман диллача сага дог да из. «الذي», из иман дилла саг ва из. «وصفه رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчано шийна куц даь хинна вола. «بقوله», ший дешаца. Фу йоах вай пайхамаро? Вай пайхамаро из йоах: «إنما الكرم», сийле сага, «قلب المؤمن», сийле иман диллача сага дог да шоана, йоах. Хьал, сийле иман диллача сага дог да. ХӀана аьлча, цу иман диллача сага дега чу дика мел дола хӀама доландаь. «لأنه», из иман диллача сага дог, «منبع الكرم», сийле бух йолаш бола хьаст ба из. «ومحل الإيمان», имана моттиг я из дог. «والهدى», из саг нийсвеш йола моттиг я из. «والنور», лир гучадоалаш йола моттиг я из. «والتقى», Даьлах кхерар соцаш йола моттиг я из. «ولما سئل صلى الله عليه وسلم», вай пайхамарга хаьттача хана: «أي الناس أفضل», адамах, нахах везагӀа вар малагӀа ва аьнна аьлча, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «كل مخموم القلب صدوق اللسان», аьнна. «قالوا», цар аьлар тӀаккха пайхамаро из къамаьл хьадича: «يا رسول الله، صدوق اللسان, бакъ мотт бар яхар кхетаду оаха цу дешагахь, نعرفه, из вовз тхона, бакъ къамаьл дар, бакъ лувш вола саг. Амма бакъда, فما مخموم القلب, مخموم القلب яхар фу яхилга да? Дог махмум долаш вола саг яхар». قال, Элчано аьлар: «هو التقي, Даьлах кхераш вар ва хьона из. النقي, цӀена вар ва хьона из. لا إثم فيه, шийгахьа къа а доацаш, ولا بغي, сага зулман дӀатӀехвалар доацаш, ولا غل, сага тӀехьа эгӀазло еш воацаш, ولا حسد, хьагӀ еш воацаш, харцо йоацаш, къа а доацаш, цӀена долаш, Даьлах кхераш дог хилар да хьона цу хьадиса ловш дар», аьнна. «ومن أراد أن يثبت الإيمان», иман сацар дийза саг, «في قلبه», ший дега чу иман сацар дийза саг, «فليبتعد عن الحسد», хьагӀах гаьна воалла из, аьннад. Иман хьо дега чу сацар дезаш вале, хьагӀ дӀаяккха еза. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: «لا يجتمع في قلب عبد», цхьан Даьла лай дега чу гуллургда ма дац хьона, фу гуллургдац? «الإيمان», имани, «والحسد», хьагӀи цхьана гуллургда ма дац хьона. Нагахь санна хьагӀ хьо лелаеш вале наха, тӀаккха хьа дега чу иман дац хьона, йоах. Хьа дега чу иман дале, хьагӀ дӀаяьнна хургья хьона. Уж шиъ цхьана гуллургдац, аьннад пайхамаро. Цудухьа вай пайхамаро васкет деш хиннад массаза а: «وإياكم عن الحسد», шуга васкет ду аз, хьагӀах лоралелаш, яхад пайхамаро. Шул хьалха дӀа мел бахараш хӀалакдаь долаш дола хӀама хьагӀ я шоана, хьагӀах лоралелаш, яхад вайга. ТӀаккха тахан моллагӀа Дала сага дика дича, цхьацца дезалгахь цунна дика дале, е ший дуненгахь, дингахь хьагӀ е йиш яц. ХьагӀ яхар чӀоагӀа ийрча хӀама да из, сага, бусалба сага мел дола дика дохадеш дола хӀама да из. «فقلب المؤمن», иман дилла сага дог. Мишта да из иман дилла сага дог? «طيب», цӀена да шоана из. «متسامح», камаьршал еш да шоана из. «سليم», шийна чу маьршо йолаш, цӀена долаш да шоана из. لذا, цудухьа, كان العلماء, Ӏаламнах хиннаб, رحمهم الله, Дала къахетам болба царех, يحبون, царна дукха везаш хулар мала, صاحب القلب السليم, цӀена дог долаш вола саг Ӏаламнаха дукха везаш хулар. ويذكرونه بالخير, шоаш из хьоахавеча хана дикача хӀаманца из хьоаха а вора цар. قال سفيان بن دينار воӀо йоах. Иштта Ӏаьлий цхьан асхьабага: أخبرني عن أعمال من كانوا قبلنا. Иштта тхол хьалха дӀабахачар еш хинна йолаш йола Ӏамал мишта яр? Цар Ӏамал мишта яр аьнна хаттар оттадаьд цигача. ТӀаккха цо аьлар йоах, فقال, цо аьлар: كانوا يعملون يسيرا, кӀезига Ӏамал еш бар хьалха дӀабахараш. Амма бакъда, ويؤجرون كثيرا, кӀезига Ӏамал цар йой а, Дала дукха маьл лора царна. قلت, аз аьлар йоах тӀаккха: ولم ذاك, цар кӀезига даьча хӀамах дукха маьл хӀана телар царна? Аьлар, قال, цо аьлар: لسلامة صدورهم, цар ноакхош, цар дегаш цӀена доландаь, цӀенача дегаца цар из Ӏамал хьаендаь, Дала из маьл телар царна. Цудухьа вайна тӀехьа да вай хьалеладеш дола хӀама цӀенача дегаца хилар. Бусалба нахаца цхьана цӀена нигат долаш хилар. Вай еш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа йолаш хилар. Вай дог вай хьацӀендаьр, вай дика мел долча хӀамах тӀакхийдеш бола болх ба из. وتلك نعمة ربانية عظيمة. Из дог цӀена хилар яхар Дала сага деш дола доккха дика да хьона из, Даьла доккха ниӀмат да хьона из. ومنحة إلهية كريمة, сий долаш Дала деш дола сага дика да хьона из. يهبها الله تعالى, лакха волча Дала цу хӀаманца совгӀат деш, хьанна, من سلك طريقها, ший наькъа тӀа, дикача наькъа тӀа чувенача сага Дала совгӀат деш дола, Дала луш дола совгӀат да хьона из, йоах. ТӀаккха бахьанаш малагӀаш да сага дог цӀена хила? Дог цӀена хилар мишта хургда из, мишта вӀаштӀехьдаргда из? أيها المؤمنون, хӀай иман дилла нах. إن من أسباب سلامة القلوب, сага дог цӀена хилар, наьха дегаш цӀена хилар. Из фуд эггара хьалха? محبة الله تعالى, Даьла цунна дукха везар. Даьла дукха везаш вола саг вий, цун дог цӀена хургда. فبها, цунца, из Даьла дукха везарца, يذوق القلب, цу дегага кхоач хьона, حلاوة الإيمان, Даьла везар, имана мерзо цун дегано Ӏовш хьона, цунга кхоач хьона из, йоах цо. ويمتلئ بالسكينة, цун дего тем бу хьона сабарца, темаца, والاطمئنان, тем беш, дега чу сатем болаш, дег, дог иштта паргӀатдаьле хул хьона из. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ثلاث, кхоъ ва шоана, йоах пайхамаро, من كن فيه, уж кхо хӀама да шоана, уж хӀама шийгахь долаш вола саг, وجد حلاوة الإيمان, имана мерзо кораяьй цу сага, йоах. Хьалха кхо хӀама да шоана, уж кхо хӀама шийгахь, царех хӀама долаш вола саг, имана мерзо кораяь саг ва из. МалагӀа да из? أن يكون الله, Даьла хилар да, ورسوله, цу Даьла элча хилар да, أحب إليه, цунна дукхагӀа везаш, مما سواهما, уж шиъ мел доацаш долча хӀамал дукхагӀа Даьлеи Даьла элчеи из везаш хилар да. Из да цхьа дакъа сага имана мерзо цун дегах кхийтта хинна хилар. Дала из имана мерзо вайх тохийла. وإن محبة الله تعالى, Даьла дукха везар, تثمر تعظيم أوامره سبحانه, хьона из Даьла дукха везе, хьа дега чу фу хила деза, цу Дала деш дола амар дий, из хьа дега чу хьагучадувла деза. وأوامر رسوله, цу элчано деш дола амараш а, صلى الله عليه وسلم. وذلك, из болх хьа дегӀагахь хьагучабувлар, من تقوى القلوب وسلامتها, хьа дега чу Даьлах кхерар да хьона, хьа дегаш, хьа дог цӀена хилар да хьона. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يعظم شعائر الله, цу Даьла белгалонаш, шаӀаираш езаяь саг, فإنها من تقوى القلوب, из Даьлах кхерарах бахьан да хьона из. Даьла белгалонаш малагӀаш я? Тахан вай шийна чу дола мархий бетта марха кхабар, вай жамаӀат ламаз лоаттадар, вай ламаз дар, вай тарахь оттадар, вай дика мел долаш дола хӀама хьадар, Дала вайна де яхаш дола хӀама хьадар, уж моттигаш вай лораяр, из моттиг вай езаяр, сенах да из? من تقوى القلوب, дегаш Даьлах кхерарах бахьанах бахьан да хьона из, йоах цо. وبذلك, цу хӀаманца تتحقق الاستجابة لله تعالى, Дала деш дола кхайкара Ӏа жоп лулда хьона из, йоах цо. والاقتداء بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан наькъа хьо тӀехьаварзар да хьона из. والصلاة يا عباد الله, эггара чӀоагӀа йолча белгалонех белгало малагӀа я, Ӏибадатех чӀоагӀа долча Ӏибадатех Ӏибадат малагӀа да? Ламаз да. من أعظم العبادات, Ӏибадатех дезагӀдар да из, التي يأنس بها القلب, дог шийца паргӀатдоалаш дола Ӏибадат да из. ويرتاح, дего салоӀаш дола Ӏибадат да ламаз. فعن عبد الله بن محمد بن الحنفية, Ӏабдуллахь Мухьаммада воӀа дийцад, Ибн аль-Хьанафият воӀо. قال, цо аьлар: انطلقت أنا وأبي, со а са да а тхо дахар, йоах цо. Иштта ансарах болаш бола тхоай цхьа гаргара наьха цига дахар тхо, царна зерате. فحضرت الصلاة, ламаза ха хьаэттар. فقال لبعض أهله, ший дезалга цхьачарга аьлар цар: ائتوني بوضوء, ламаз эца хий хьада, аьнна. لعلي أصلي, ламаз де воал со, аьлар цо. Ламаз ийца-ийца ламаз де воал со, فأستريح, ламаза дӀаэтта сайна салаӀа воал со, аьлар цо. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, аз хӀана йоах из, аьлар цо, ламаз ийца, ламаза дӀаэтта, ламаз деш салаӀа воал со, хӀана йоах аз, аьлар, пайхамар хезавар шийна, аьлар цо. Мишта хезавар? يقول, оалаш. Пайхамаро аьлар: قم, хьагӀатта, يا بلال, хӀай Билал, أقم, молла, къамат хьаде, аьнна. فأرحنا بالصلاة, ламазаца салоӀаргда вай, аьлар пайхамаро. Хьал пайхамаро ламазаца салоӀаргда вай аьлар, цудухьа из хезавар со, сай дезалга йоах аз, ламаз эца хий хьада, ламаз ийца, ламаза дӀаоттаргда вай, салоӀаргда вай, аьнна. Хьал из ламаз салаӀар да из. فإن المصلي, ламаз деш вола саг, إذا أقبل على ربه, ший Далла из тӀавийрзача, مستحضرا عظمته, из Даьла веза-воккха волга кхетадеш волаш, وجلاله, из Даьла сий долаш волга кхетадеш волаш, نعم بالسكينة قلبه, цун дог тем беш паргӀатдоал хьона сатемаца. Ший Далла духьал латталга хайча, сатем дега чу чу а бессе, дог паргӀатдоал хьона цун. واطمأنت نفسه, дегӀо салоӀ хьона цун. وخشع في صلاته, ламаза латташехь Даьлах кхералу хьона из. وتفكر, уйла е воал хьона из, في معانيها, ше дешаш долча аятий маӀанашкахь. فزاد ثوابه, маьл совбоал хьона цун. وعظم أجره, йоал йоккха хул хьона цун. قال ابن عباس, йоах, رضي الله عنهما: ركعتان, ши ракаӀат, аьннад Ибн Ӏаббаса, مقتصدتان في تفكر, уйла еш волаш, сабаре хоза Ӏа хьадеш дола ши ракаӀат суннат ламаз, خير, дикагӀа да хьона, من قيام ليلة, йиззача бийса хьо ура латтарал. وأداء الزكاة, закат дӀадалар, المفروضة, парз долаш дола закат дӀадалар, والصدقة على الفقراء, къеча наха тӀехьа сагӀа далар, والمحتاجين, хьашт долаш болчарна, تطهر القلوب, дегаш цӀендеш дола хӀама да хьона из. وتزكي النفوس, хьа дегӀамаш цӀендеш дола хӀама да хьона из. قال سبحانه, Дала йоах, خذ, хьаэца, йоах Дала вай пайхамарга, من أموالهم, цар рузкъах, صدقة, сагӀа хьаэца, تطهرهم, уж цӀенбергболаш, وتزكيهم بها, цунца цар дегӀамаш цӀенлургдолаш закат хьаэца, йоах Дала вай пайхамарга. ТӀаккха цо хьахайтар фуд? Цу сагӀо, цу закато адам цӀендилга да. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: لا يجتمع الشح والإيمان في قلب عبد أبدا. Шухь яхар, цӀерматло, цхьа сутарал цӀерматлои имани цхьан сага дега чухь абадан цӀаккха вӀашагӀкхетаргдац, йоах. ХӀана аьлча ший сагӀа луш хила веза из, ший закат дӀалуш хила веза из. وصيام شهر رمضان, мархий бетта марха кхабар. وثلاثة أيام, кхо ди, من كل شهر, хӀара бетта кхо ди кхабар. من العبادات, Ӏибадатех да, التي يحافظ بها المرء على سلامة القلب, ший قلبه, ший дог цӀена хилара, къонах хилар дезаш вале, цо де дезар фуд? Из лоравала веза, лораде деза цо, фуд цо лораде дезар? Мархий бетта марха кхабари, хӀара бетта бутт хьахиннача хана, юкъе кхаьчача хана, чакхбоалача хана кхо ди марха кхоабаш хилари. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «صوم شهر الصبر», сабара бутт кхабар, Рамазан бутт кхабар. «وثلاثة أيام», кхо ди кхабар, «من كل شهر», хӀара беттах кхо ди кхабар. «يذهبن وعر الصدر», ай цун маӀан, «حقد القلب», хьа дега чура хьагӀ дӀайоаккхаш дола хӀама да хьона из, хьа дог хьацӀендеш дола хӀама да хьона из, йоах. Нагахьа санна хьай дог цӀена хилар хьо дезаш вале, мархий бутт кхаба, хӀара бетта чухь кхо ди марха кхаба, йоах. «وبتعلم القرآن الكريم», сий долаш дола Къуръан Ӏомадарца. «وتلاوته», из Къуръан дешарца. «والعمل بما جاء في آياته», цун аяташка хьаденача хӀаманца Ӏамал ярца. «تستقيم القلوب», дог нийслу хьона, йоах. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: «يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة», хьехам бенаб шуга, «من ربكم», шун Даьлагара, «وشفاء», дарба денад шоана, «لما في الصدور», шун наькъашкахь долаш долча хӀаман. ТӀаккха цу Къуръано хьа дега дарба ду яха маӀан да цун. «وهدى», нийсвар денад шуга, «ورحمة», къахетам бенаб, хьанна бенаб, «للمؤمنين», иман долча наха бенаб, йоах. «والقرآن الكريم», сий долаш дола Къуръан, «فيه», цунгахь, «موعظة», хьехам ба, «وشفاء», дарба да, «وهدى», нийсвар да, «وذكرى», Даьла хьоахавар да. Иштта беза болх ба Къуръангахь бар. ЦӀаькха а дог цӀендеш долча бахьанех бахьан да: «وإن ذكر الله تعالى», зикар дар, Даьла хьоахавар, «من أعظم أسباب سلامة القلوب», наьха дегаш цӀендеш долаш долча бахьанех доккхагӀа дола бахьан да хьона Даьла хьоахавар. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: «ألا», дӀахаза, йоах Дала, «بذكر الله», Даьла хьоахаверца, «تطمئن القلوب», шун дегаш тем бу хьона, йоах. Ай цун маӀан: «تلين», Даьла хьоахавеш сага дог кӀаьдлу хьона, «وتسكن», сабаре хул хьона из. وقال ابن عباس, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: «الشيطان», шайтӀа, «جاثم», саца латташ да хьона, шийна саца моттиг яь да хьона, «على قلب ابن آدم», Адама тӀехье, сага дега тӀехьа шийна саца моттиг яьй цо. Цо саца латт хьона из. «فإذا سها وغفل», из саг вицвелча Даьла хьоахаварах, из гӀапал хинна Даьла ца хьоахавеш из Ӏийча, васваса цун дега чу хӀама чутосс хьона шайтӀано. «وإذا ذكر الله», цо Даьла хьоахавича, «خنس», цун юхера дади дӀадоал хьона из, йоах цо. Иштта дог цӀендеш долча бахьанех бахьан да-кх: «إن التوجه إلى الله تعالى», Веза-Воккха волча Далла вай тӀадерзар, сенца? «بالدعاء», дуӀа дарца. «من أعظم أسباب ثبات القلوب على الحق», бакъдолча хӀаман тӀехьа вай дегаш совцадеш дола чӀоагӀа долча бахьанех бахьан да дуӀа дар, Даьлага вай хьоастадалар. «واستقامتها على الرشد», нийсача хӀаман тӀехьа уж дегаш совцадеш. «وسلامتها من الغي», тилларах, харцонах, хьагӀах, во мел долча хӀамах уж хьа дегаш, хьа дог цӀендара доккхагӀа долча бахьанех бахьан да фуд? Ӏа дуӀа деш хилар. «كان النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар хиннав, «يكثر أن يقول», ше алар дукха деш хиннав из. Фу оалаш хиннад пайхамаро? «يا مقلب القلوب», хӀай дегаш хувцаш вар. «ثبت قلبي», са дог соцаделахь, «على دينك», хьай дина тӀехьа са дог соцаделахь, аьнна. Из дуӀа дукха долаш хиннав пайхамар. МалагӀа да из, цӀаькха а цӀадда вай: «يا مقلب القلوب», хӀай дегаш хувцаш вар. «ثبت قلبي», са дог соцаделахь, «على دينك», хьай дина тӀехьа, аьнна, иштта оалаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. قال بعض العلماء, цхьаболчар йоах, Ӏаламнаха: «ما أقبل عبد بقلبه إلى الله سبحانه». Даьла, Далла тӀехьа саг тӀа ма вийрза вац. Даьла лай вий, из Далла тӀа ма вийрза вац, ший дегаца, дегаца, Везан Даьла, хьона тӀаверд со, аьнна, ламаза эттача дегаца уйла йолаш, ше Даьла хьоахавеча хана дегаца уйла йолаш, ший болх дегаца Даьлага дӀалуш волаш, дегаца Далла тӀа ма вийрзавац Даьла лай, إلا أقبل الله, Дала тӀадерза деш мара, цунна, بقلوب المؤمنين إليه, иман долча наьха дегаш цу сага юха тӀадерза деш мара. Хьо хьай дегаца Далла тӀаверзе, Дала иман долча наьха дегаш хьона тӀадерзаду хьона, йоах. حتى يرزقه مودتهم, цу иман долча наха дукха везар Дала рузкъ лу хьона, йоах цо. ورحمتهم, цу иман долча наха хьо къахетам бер, хьо дукха везар, из Дала хьона рузкъ дале, цу балхага Дала кхоачаву хьо, йоах. Цудухьа вайна тӀехьа цӀена цу Далла вай тӀадерзар, вай Ӏамалгахь вай тӀадерзар, вай ламазгахь цӀена Даьлаца дега чухь уйла хотташ долаш, Даьла хьоахавергахь дега чухь кхычахьа уйла йоацаш Даьла хьоахавеш долаш, вай цу Далла тӀадерзе, цу къахетаме волча Дала ше масса волаш болча иман долча наьха дегаш хьона тӀадерзаду, йоах, хьо дукха везарца, хьо къахетам берца. Къахетаме волча Дала ше цӀена, цӀена дог а долаш, цӀена Ӏамал а йолаш, иманаш тоаденна долаш, кхоана доагӀаш долаш къематдийнахь цӀенача дегаца шийна духьал гӀоргдолаш, Дала укх дунен чу йоаккхаш йола ха иман чухь долаш, йиххера тӀехьара чакхдоалаш йола ха иман чухь долаш, Дала чакхдаккха иман, товфикъ лолда вайна. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда.